Ini nih yang penasaran banget, pengen aku pakai. Ini dari Sesa Natural, aku beli 4 varian. Ini tuh kayak ini loh, aromaterapi plus essential oil untuk baby. Kebetulan aku kan pecinta essential oil, cuman kalau untuk baby itu nggak boleh langsung pakai pure essential oil kulitnya karena masih sensitif, takutnya nanti dia alergi atau malah luka. Karena kan essential oil yang murni itu dia pekat ya. Ini bentuknya kayak minyak angin atau minyak aromaterapi yang biasa orang dewasa gunakan. Bentuknya roll, dan karena ini Bugs Away, wanginya itu wangi sereh alias lemongrass. Untuk varian lain pasti ada kelebihan khusus dengan wangi-wangi yang berbeda.